بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Баязид ал-Аввал олуш паччахь хилла цхьана заман чохь Ӏусман пачхьалкхан коьртехь. Ӏусман пачхьалкхан виълугӀа волу паччахь ву иза. Баязид ал-Аввал Европан дуьхьал дукха тӀемаш дина паччахь ву. Европера Белград, Босни, Албани, и махкаш схьадаьхна паччахь ву иза. Европано дукха даккхий эскарш вовшахтоьхча, Ӏусман пачхьалкх Европера араяккха, цу даккхийчу эскаршна дуьхьал тӀом бина, толам баьккхина паччахь ву иза. Цу заман чохь Европано вовшахтоьхна хилла долу эскарш шайн дукхаллех дозалла деш, куралла еш хилла. Цу эскарийн куьйгалхочо аьлла: «لو انقضت السماء من عليائها لأمسكناها بحرابنا». Стигал лакхара охьайоьжча, тхайн цамзанашций сацор ма яра оха иза. Оццул чӀогӀа шайн дукхаллех дозалла деш, куралла еш схьадаьхкина хилла долу эскарш Баязид ал-Аввал бохуш волчу паччахьо хӀаллакдина, дӀадаьхна. Баязид ал-Аввал олуш волу паччахь тарихехь Баязид ас-СаӀикъа аьлла вевзаш ву, Ткъес Баязид аьлла. Ткъес цунех хӀунда аьлла аьлча, шен мостагӀчун тӀелатар сихдеш, буьрсадеш и хилла дела, тарихехь Баязид ас-СаӀикъа аьлла гӀараваьлла иза. Цу заман чохь паччахьашна тоьхкуш хилла йолу цӀераш цу паччахьаша шайн мостагӀашна тӀехь деш долчу кхиамашка хьаьжжина хиллачух тера ду. Баязид ас-СаӀикъа бохуш волчу цу паччахь коьрта гӀала вай заман чохь а туркойн махкахь йолу Бурса олуш йолу гӀала хилла. Цу Бурса олуш йолчу гӀалахь коьрта къеда цу заман чохь хилла волу воккха Ӏелам стаг Шамсуддин Фанари олуш верг хилла. ТӀаккха цхьана дийнахь Шамсуддин Фанари цхьа дов къастош волуш, цхьа кхел еш волуш, цу девхоша шайн теш схьакхайкхина. Схьагарехь, и дов къастош болу нах лаккхарчу даржера нах хиллачух тера ду. Ткъа цара схьавалийна волу теш Баязид ас-СаӀикъа олуш волу шайн паччахь хилла. Баязид ас-СаӀикъа миллиш чоьхьа а ваьлла, цу заман чохь муьлхха а теш дӀахӀуттуш хиларе терра, къедан хьалха, шена хьалха шен ши куьг лаьцна, эсала дӀахӀоьттина. ТӀаккха Шамсуддин Фанари олуш волу и къеда чӀогӀа реза воцуш Баязиде дӀахьаьжна. Реза воцуш Баязиде дӀа а хьаьжна, аьлла цо: «Хьан тешалла къобалдеш дац. Бусулбачу нахаца жамаӀат ламазе вогӀуш вац хьо. Ткъа жамаӀат ламазе ца вогӀуш волчу къонахчун тешалла харц дан бакъо ю». Шамсуддин Фанарис цу кепара паччахьан ла хала хир долу, деза хир долу дешнаш аьлча, цу чохь ша верриге а тап аьлла дӀасецира. Баязида Шамсуддин Фанари олуш волчу цу Ӏелимчу стагана зулам дарна, цу Ӏелимчу стагана цо таӀзар дарна ша верриге а кхеравеллера. Амма Баязид ас-СаӀикъа Шамсуддин Фанарис цу кепара дешнаш аьлча, жимма ойлане вахана Ӏа а Ӏийна, миллиш юха а вирзина, цу чуьра аравелира. Цу дийнахь амар дира цо, ша вехаш йолчу хӀусаман уллехь маьждиг дотта аьлла, шен ламаз бусулбачу нахаца жамаӀатехь дархьама. Шамсуддин Фанари, рахьимахуллахӀ, Делах кхоьруш Ӏелам стаг вара. Паччахьан хазахетар дина, я паччахьан халахетар ца дархьама, бакъо къайла а яьккхина, жоьжахате ваха лууш вацара иза. Шена хьалха веана дӀахӀоьттинарг жаӀу хилча а, паччахь хилча а, цунна бен дацара. Шамсуддин Фанарин гергахь бакъо цхьаъ яра, и бакъо массарна а яра. Шамсуддин Фанари, рахьимахуллахӀ, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис девзаш ву иза. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «القضاة ثلاثة». Къедой кхоъ ву, я кхаа кепара бу. «اثنان في النار», цу кхааннех шиъ жоьжахатехь хир ву. وواحد في الجنة, ткъа цхьаъ ялсаманехь хир ву. رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة. Бакъо йовза а йевзаш, цу бакъонца кхел йинарг, иза ялсаманехь хир ву. ورجل قضى للناس على جهل فهو في النار. Ткъа бакъо йовза а ца евзаш, шегахь Ӏилма а доцуш кхел йинарг, иза жоьжахатехь хир ву. ورجل عرف الحق وجار في الحكم فهو في النار. Ткъа бакъо йовза а евзаш, амма зуламца хьукам динарг, харцонца хьукам динарг, فهو في النار, иза а жоьжахатехь хир ву. Ткъа Шамсуддин Фанари, рахьимахуллахь, шена хьалха дӀахӀоьттинарг дарж долуш вара аьлла, я хьаькам вара аьлла, я хьолада вара аьлла, цунна там бина, жоьжахате харжа лууш вац иза. Амма цу жоьжахатех шен дегӀ лардан лууш ву иза. Цу паччахьан ша эр дерг мел новкъа догӀур далахь а, ша и дош аьлча, ша и бакъо гучуяьккхича, шен даржера цо ша дӀавоккхур валахь а, цо шена таӀзар дер далахь а, амма дуьнен чохь долу таӀзар дай ма ду. Дуьнен чохь дарж дитар дай ма ду эхартахь хьуна хир болчу вочу бекхаме хьаьжча. Цундела Шамсуддин Фанари, рахьимахуллахь, шена хьалха дӀахӀоьттинарг мила валахь а, бакъо дӀайовзуьйтур йолуш вара. Шамсуддин Фанарин гергахь жаӀуна а, хьаькамана а бакъо цхьаъ яра. И бакъо хьулъяр йолуш вацара иза. ХӀунда аьлча бакъо хьулъеш волчун бекхам ма элчан къамелаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена бевзина дела. Ткъа цу кепара деза хала дешнаш Шамсуддин Фанарис шега аьлча, Баязид ас-СаӀикъа олуш волчу паччахьо куралла ца йира. Я Шамсуддин Фанари шен даржера дӀа а ца ваьккхира цо, я Шамсуддин Фанарина таӀзар ца дира цо. Амма Баязид ас-СаӀикъа эсила хилира. Цу бакъонна хьалха охьатаьӀира иза. ХӀунда аьлча цунна хаьара, бакъонна хьалха ша охьатаӀаро шен мах охьабоккхуш боций. Муххане а Делан дуьхьа ша охьатаьӀина хилахь, Делан дуьхьа ша эсила хилахь, нехан дегнаш чохь а, эхартахь а, ялсаманин даржашкахь а веза-сийлахь волчу АллахӀа ша лакхавоккхур вуй хаьара цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». АллахӀан дуьхьа цхьаьллиг цхьаъ охьатаьӀар ма вац. АллахӀан дуьхьа цхьаьллиг цхьаъ эсала хир ма вац, веза-сийлахь волчу АллахӀа и лакхавоккхуш бен. Дуьнен чохь нехан дегнаш чохь лакхавоккхур ву иза АллахӀ, эхартахь а, ялсаманин даржашкахь а лакхавоккхур ву иза. Ткъа кураллаш еш лелларг, шен кураллица нахелла а лакхавала гӀерташ хилларг, нах а шелла а лахара хеташ хилларг, шега бакъо кховдийча и бакъо къобал ца еш, цу бакъонна инкарло еш хилларг, дуьнен чохь нахана гуттара а лахара хетар ву иза. Нехан дегнаш чохь гуттара а сийсаза хир ву иза. Ткъа эхартахь а ялсаманин хьожа а кхетар яц цунна. «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а церан дийцаршкахь масал ма ду, хьехам ма бу хьекъалин дайшна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.